ក្រសួងឧស្សាហកម្មវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍បានបង្ហាញសមិទ្ធផលសំខាន់ៗរបស់ខ្លួនដែលសម្រេចបានក្នុងឆ្នាំ2021នេះសន្តាគារ Residence សុខាភ្នំពេញ។អាយដំនេះអាយដំសនីមានវិរិទ្ធអគ្គលេខាធិការអាជ្ញាធរជាតិប្រយុទ្ធប្រឆាំងគ្រឿងញៀនបានឲ្យដឹងនៅក្នុងពិធីផ្សព្វផ្សាយផែនការស្តីពីយុទ្ធនាការប្រយុទ្ធប្រឆាំងគ្រឿងញៀនខុសច្បាប់លើកទី9ក្រោមអធិបតីអាយដំសន្តិបណ្ឌិតនេតសាវឿនឧបន
cổ xuống xâm rạp chân nằm bì bòn mà phải bốn nâng chân nằm bòn tò bòn tóp nơi bật ngay tìm mà phải khai công phép chân nằm bì bòn mà phải bốn. Adam hai bọn đi, rốt mân trách cổ xuống ưu xa cam vị trí xa và chạy vị trí nâng nô vi nô vót mà lực lạc thá. Vị sai ưu xa cam vị trí xa và chạy vị trí nâng nô vi nô vót trở bàn chặt tốt chia công lăng cho lạc hồ mối khăn ông ca chùm rôn đo công nạn xe tự kết. Đói bán đào tu nơi tì giang xâm khánh khăn ông ca bằng cao cả nghĩa nâng bằng cao prạc chùm nô chún bà chí chôn Campuchia. Vì sao này bạn nâng công phụng mình cả áp hiệu vật chiến từ mức bác gọp đòi thăm một bọn, mình lẽ khả nạ châm rõ xâm bộ bái bắt đầu lưu tùm nuôi khó trời kháng bạc đi thán nâng sân cùm khắp búa, hai bụng rịch bàn nơi ăn rạc cắm sẽ được kết ở viên phát này cải cho này nô viên vật, cầm bọn xa chi mùi vì sao cả sẽ cắm, bình đề cho cắm, nâng sẽ vào cắm, đồng bấy chung rinh xa mạ hạ cắm sẽ được kết sai cho vạc đầm lấy nâng phiếp bác quốc bác chênh rô bạc Campuchia tiền nơi khăn đồng bọn nâng nơi lưu bị phục lưu. ไอ้ดำไฮมันดีบ้านบัญชีท่าสำหรับชนามปีปอนมาไปบุญเศรษฐกิจกัมพูชีนั่งบรรทอนนันเดียกาการล้างดาวรำปังท่านั่งสำหรับบ้านกำนันขนงรงวงประมุ่ยกระดาษสัญญาประมุ่ยเพริ่ยได้หนึ่งความเท่าได้วิสัยเศรษฐกิจสำคัญสำคัญมวยจำนวนขนงนู้วิสัยอุตสาหกรรมเต่าบ้านพิจิกรท่านั่งบรรทอนนันเดียกาการล้างขนงรงวงประมุ่ยกระดาษสัญญาประมุ่ยเพริ่ยเทียบหนึ่งชนามปีปอนมาไปใบมีนประมาณประมปีกระดาษสัญญาประมุ่ยเพริ่ย ដោយសារការរំពឹងទុកការងើបឡើងវិញនៃអនុវិស័យកាត់ដេរស្របពេលដែលអនុវិស័យកម្មន្តសាលមិនមែនកាត់ដេរនៅបន្តរក្សាបានកំណើនរឹងមាំដោយឡែកអនុវិស័យសំណង់នៅបន្តមានកំណើនទាបក្នុងការលើកកម្ពស់សក្តានុពលថ្មីនឹងមជ្ឈមក្រសួងឧស្សាហកម្មវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍បានសម្របសម្រួលការបង្កើតសក្តានុពលថ្មីចំនួន5000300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 0
ងការផ្តល់សេវាសាធារណៈតាមរយៈប្រព័ន្ធអនឡាញអាដាមហេមិនឌីបានបញ្ជាក់ថាបន្ថែមលើអតិភិបបច្ចុប្បន្នក្នុងការលើកកម្ពស់វិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍ក្នុងឆ្នាំ2024ក្រសួងនឹងខិតខំរៀបចំឲ្យបានជោគជ័យនៅប្រតិបត្តិការជាតិសំខាន់ៗដូចទិវាជាតិវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍លើកទី2ក្រោមប្រធានបទសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឆ្ពោះទៅវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍កិច្ចប្រជុំរដ្ឋមន្ត្រីអាស៊ានផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍លើកទី20កិច្ចប្រជុំគណៈកម្មាធិការអាស៊ានផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍លើកទី85និងកិច្ចប្រជុំពាក់ព័ន្ធឲ្យទទួលបានជោគជ័យដើម្បីមោទនភាពជាតិនិងរួមចំណែកសម្រេចនូវអធិភាពគន្លឹះនៃយុទ្ធសាស្ត្របញ្ចកោណដំណាក់កាលទី1សកលវិទ្យាល័យក្រចេះបើកវគ្គបណ្តុះបណ្តាលស្តីពីការកែច្នៃផលិតផលចំណីអាហារក្នុងស្រុកមានដូចជាទឹកម្ទេសទឹកប៉េងប៉ោះទឹកសណ្តែកនំខូឃីតៅហ៊ូនំផ្អែមពីដំឡូងនិងធ្វើពីល្ពៅវគ្គនេះមានរយៈពេល2ថ្ងៃថ្ងៃទី19និងទី20ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2024ដោយមានវាគ្មិនជាសាស្ត្រាចារ្យអញ្ជើញមកពីសកលវិទ្យាល័យបង់គូលូប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីនិងលោក Henry Bustaman នឹងការចូលរួមពីសិស្សនិស្សិតសហគមន៍និងមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធក្នុងខេត្តតាមការបញ្ជាក់ពីលោកគីវិសាលសកលវិទ្យាធិការនៃសកលវិទ្យាល័យក្រចេះបានឲ្យដឹងថាសកលវិទ្យាល័យក្រចេះតែងតែស្វែងរកដៃគូដើម្បីពង្រឹងនិងពង្រីកលើកម្មវិធីសិក្សារបស់ខ្លួនហើយកន្លងមកដៃគូទាំងនោះបានមកចូលរួមចំណែកផ្ដល់នូវចំណេះដឹងជំនាញនិងបទពិសោធន៍ដល់សិស្សនិស្សិតដែលឡៃសកលវិទ្យាល័យដៃគូបេងគូលូដែលមានសាស្ត្រាចារ្យ Henry Bustaman តែងតែចំណាយពេលវេលាមកដល់នៅចំណេះជំនាញដែលសកលវិទ្យាល័យឥណ្ឌូនេស៊ីបាននឹងកំពុងដំណើរការដែលនេះជាលើកទី2ហើយដែលលោកសាស្ត្រាចារ្យចុះមកបំពេញបេសកកម្មចែករំលែកបទពិសោធន៍នៅសកលវិទ្យាល័យខេត្តក្រចេះលោកសកលវិទ្យាធិការនៃសកលវិទ្យាល័យក្រចេះបានបញ្ជាក់ថាគោលបំណងនៃវគ្គបណ្តុះបណ្តាលគឺដើម្បីចូលរួមអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពបុគ្គលិកអប់រំមន្ត្រីនិស្សិតនៅក្នុងសកលវិទ្យាល័យក្រចេះក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋកសិករនិងអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធទៅលើបច្ចេកទេសក្នុងការកែច្នៃការផលិតនិងការវេចខ្ចប់នៅកសិផលក្នុងស្រុកដើម្បីកែច្នៃឲ្យចេញទៅជាផលិតផលសម្រេច។
tấm tấm chỉ mỗi ngày này đã tạm được vẽ bản đồ này nên sắp xài phần nhát nơi tu sinh nạ vi xài trong cam prai khai a chi vật cam đại mỹ lạc nạ cổ xá tới chi a chi vật cam xã kriết nạ tối nâng mật chúng nơi khnông xã cúng đã trong lệnh này sẽ kể lại cơ chế công phúc a phí vật nơi cam vật thi sắc xá ở sớp tất tạm dự tất xác bánh trả cao nằm nạ ca tì mũi rô bọc trị rạch hạ phí bát nít tì ca tì phạm phí nơi rõ sắp phí mũi cứ a phí vật nơi thôn thiên mạng phí ca mạng đồng mạng đoàn trong nền phần trái kế tế lưu công phúc propon biến tạm được dạng ca bằng cán ca phần lật ca cây chất náy ca vệ kỳ chóp ca đất dịnh chún dục biến tờ bà bà. Lúc rất xa Henry Bustamant bàn bằng chạy thá vẹn bằng đồng mạng đoàn này nâng phát đo nơi ca bằng cán nơi mũ lạc thang cử nây a chi vật cam lạc nạc rủ xá từ chi a chi vật cam xa kết nạc tốt nâng mật chúng. Đói bà ách lưu sạc đàn ổng phút nông sạc khôm nì mùi nì mùi tất tuột bàn chùm nẹ đằng phẹt bón nâng cùng rủ đào mùi chùm nuôn nây phí nẹ nghe tụt nẹt chi vật xác tổ tuôn ban chùm nẹ đăng nâng chùm nín nông ca cực rộng phá lật tập hòa cả sẽ cám nâng phá chạy kỳ tích nông ca cải chạy náy ca phá lật nâng ca vượt chọp ở tư chứa phá lật phá xung rạch phí phá lật tập hòa cả sẽ cám mùi chùm nôn. Mình tí xung cố một cách ở tây ta dự định chân nâng dư vẹn đi tế xa bí tía khát cầm phong chân năng xa hạng ca chỉ mùi đồng bón bà tập bạc ca sơ cơ rộng khát cầm phong chân năng rồi cố bà bà thâm lưu đồng bốn rùm nâng ở náu chùn đò cổ xa sắp ở tây ta dự định chân đập cổ xa. Chỉ mùi nâng ca nghiên ní nơi thường ngày tí đập rộng bốn khai cầm phẹ chân năng bí bón ở phẩy bốn xa khá mù rực thị chiết chùm nuôi xung cố nơi mình tí xung cố một cách ở tây ta dự định chân nâng dư vẹn đi tế xa bí tía khát cầm phong chân năng bán hạ ca chỉ mùi ở tây ta dự định chân cầm phẩy khát nâng cầm ca nghiên mù rực thị chiết chùm nuôi xung cố cần đã đặt nòng đòi lục hình vùng thị rất ác kẻ nội dung cách ca rất ban năng hiện hành bị thọ nơi cơ xương sông cung mặc cây ở tây tạ dự định chân nâng du về nền tệ sản bị tía nâng chia bờ thiên cái này có một thị chia chấm nồi sông cung nâng chia đầm nang đó phong phú ai đam bờ tập phú để ra thập ba cam bị chia đại ban hạ ca chỉ mới lục đam sơn này tây ôm sụp phía mê bên chia ca đập bón bờ bạc ca sắc hết nâng chia bờ thiên sản mặc cung ở tây tạ dự định chân cam bị chia hạt cầm phong chân nắng lục tây sao xì lê nhà nội bờ thiên bản tin sông cung mặc cây hết ban bạc cơ bạc bồ chia sắp, bạc bạc thơm mới lớp chôn đó cổ xa tây tạ dự chôn đồng bồng. Lúc hình bông thì rất đặc kè nội dụng rưỡng cách ca rõ tạp ba nâng hình ảnh bạc thốt nơi cổ xuống xung cung và cách tây tạ dự chôn. Nâng dư viên y tệ xa bạc tía, nâng chia bạc thi kỳ nạc đầy dựng có một thị chùm nuôi xung cung. Nâng chia đầm nàng đó có phong phúa bạc tập hữu đi rõ tạp hình bạc khám bạc chia bạc này đăng thá. Chùm phúa bạc thân y rạp rộng xung cung chùm nôn đạp cổ xa xa rộp chùm nôn chất sắp rằm bay liên phạm bôn rơi phát sắp bì bôn phạm rơi chất sắp bì rìa cốt đại lại chôn phí ca chùm nôn bay sắp nì vọt chôn chùm nôn phạm bì sắp đại sạch bạc chế sạch ai bác ban nơi thịnh nì kia phong đài khu nô ạc ca nô phong đài lô gạc đòm xa nơi trời ôm sụp hiếp bà thiên xa mạc cung ai tay tạo dự đồ chôn cam bà chìa khát cầm phong chân năng ban bà chìa ai đăng thá khang lúc các bạn nằm dọc ẩm nói đó thay thay ra bò xâm đạch mà hạ bà vò thập đầy hôn mà nét. Nhi ra màn trái này bà đi chinh trạng càng bà chìa nằm lúc chùm tiêu. Đói khu nông nẹm nét là tôi bán lòng cơ mấy báo trái khô mùi dúa, tật sĩ yêu mùi dúa, tật trái mùi dúa, mi mùi kê nâng thay vì cao mùi chùm nuốn. Chùn đó cổ xa sắp ở tây tạ dự định chốn chùm nuốn đáp cổ xa phòng này. Nếu mình chấp khám vị thí, khám càng nghĩa bàn chung sách tập rác, nâng ẩm nói riêng luôn đó cổ xa tây tạ dự định chốn tiền đáp cổ xa phòng này. លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទៅរទេសនឹងចិនជាទីក្រុងប៉ដាមីនជាតិដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាទៅតែបានទស្សនារូបនេះចាប់តាំងពីនេះជាបន្តសូមតាមដាននៅប៉ដាមីនអន្តរជាតិវិញម្ដងខណៈនេះនាងខ្ញុំរួមទាំងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា